naman sa inyo, diri sa itong isang bahano, no? Ang magalingaw diri sa inyo. Kaya diri sa itong channel, pero Coronista. Hindi na hindi na mag-uya-uya sa pag-click sa subscribe, no? Diri sa itong channel, pero Coronista. Kaya inyo pag-subscribe na, no? Ang aton na nagapulig o kung nagapuhi sa sining aton kalingawan rin sa atong channel pero Coronista, no? Yari, magkatulungan mo sa inyo sa isa kang bahano na naginatulakay dito sa tanan na ini ang bahano mo nagatigulo ibubulo sa ito sa bakabulo ginapangabay yari ang una natin dulot ibubulo. Kusang yung puno, no? Dali lang na. Extra. Food like ito na medyo parang mga bano. Bisan sa pag-uumpisado sa nagkatuluan kita parang yari na. Mga balik ko na kung na ang mag-subscribe na. Yari. Nibog. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapinitin siya. Kang dili maantos ang pagsakripisyo sa mga pangulong na tuman kapigado. Ano pala ang tuyong mo kung mga plano sa kadumalahan sa atong gobyerno. Kayang balak mo nagataas, nagig ang presyo, mga bumalakal, nagawit, nagahagunto. May gahulat pa ay nakasumhayan sa ginahibubuno sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo nagidlang ang paglaong mato nga mahimuay sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magdulang sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginahigala. Kaya iyan ko na pagsaligid sa iya. Ano pala ang tulong kung mga plano sa kadumalahan sa atong gobyerno.
gobyerno. Ay ang balak mo nagtatas, nagmatang presyo, mga pumalakal, nagawigit, nagkakatunto. May gahulat pa ay handa kasulhayan sa ginahibukon ko sa mga katauhan. Ang pagpangamoyong nagidlang, ang paglaong magod na mahilway sa mapait na sitwasyon. Ang pagpangamoyong nagidlang, ang paglaong magod na mahilway sa mapait na sitwasyon. Sa tutag umikang tutang tutuyan ang atong wasang lahat, hindi mapaktan sa matasang Diyos. Lapnatin ang tanan kung ano ang gawin, singkalutan sang ikaw gintugan sa tutang luhaan. Kung sa pagpalangga ikaw ang ating ban, yung paggustuhan ka sang ginikanan mo, apang sang humamtong kanang imperwisyo. Pulos kalautan ang pinahimo ko, pangawat panglubos, pamatay sang tao, mga hilit ko to nang di maayo pinagpilian sa ating gobyerno. Sa magtasang Diyos kag sa kasukuan, ang mga may sala dapat silukan. Itanong sa isip mga pulubatong kung anong nautang, simple pagkasukon, pag-inudsol na lang, mangin kabayaran sa mga nahimo, mga kasalanan na nanugid pala ang dapat masunod. Subos ang tibod niyo o kung iyas ang Diyos, kung ang kasalanan ginhimo sing hungod, kakadapat lamang magkasang silod. Kung nakabuhi gikan sa Ginoo, hindi dapat utlon sa aton pariho. Hulat sa iya paghukom, ulam na kabuhi kung saan mo pawion. Itanong sa isip mga pulupaton kung anong inutang, simple pagkasukon, pag-inudsol na lang,
mangintabayaran sang mga nahimo mga kasalanan na nanukit pala ang dapat masunod sukot sang demonyo o kumpiya sang Diyos kunang kasalanan kinhimo sing hungod dapat lamang magagom sang silo ulam na kabuhi ikan sa Ginoo hindi dapat tuklong sa atong pariho ulat ko na adlaw sang iya paghukom ulam na kabuhi kung saan ko mawion ulat ko na adlaw sang iya paghukom ulam na kabuhi kung saan ko bawion. Okay, no? No, ito, no? Ang gindulot na konsunyo, duha ka ang sa primerong bukada sa atong direct channel, no? Pero taranista. Kagad tuling ang banon, pinadulot kita ito sa mga sunod, sa mga pinalangga na po ng mga OFW, mayara sa nagpalain ng nasyon, kung sa kanan man, ng mga ilunggo, no? Labi na ang mga taga-Negros na, no? Mayong utulang sa inyo, no? Sa kamagkamintan, no? Balaan yung mga kabyanan sa una, 1987, no? Nakakakanto kita sa Mindanao, Bible ako nito. Nagahot-rahot mo natin ng ilog sa Cotabato, no? Panantalan ng mga tanuan dyan sa South Cotabato na katuan na ito, no? Kuwan lang, no? May labot na biyenta, no? Ano ganito, nagpuntang sa ako. Tulunan na, may kula kaganto sa tulunan, no? Galing ka, ano mo ba? Hindi ko siguro matagpansang Ginoo, no? May nagpuntang Brisaton, pero katapusan, sa itong pizza, sa itong anyo, no? Nagkakontak sa ito, ito katulog lang ng pandemic, no? May nagpuntang Brisaton, galing, sa lugar na manuglakat na kita dira, muto nga sang gabi, nagyan sila sa linog, no? Pinakamabas ko malinog, no? Sa Banwa sa Tulunan, no? Muto nga nagtawag liwat, si Mayor, no? Na alang-alang yun. Madamang salamat mo sa kanila kay Mayor ka, sa Tulunan, sa liwat, mayo kung ito lang sa inyo, no? Kaya sa tanang-tanang dira sa South Cotabato, sa Surala, sa Marbil, no? O kung sa General Santos City, nagaganto kita rin ang tanan, no? So, Isulan, Takurong, Santo Niño, no? Silurala, no? Katuan na ito no? Na binagit na kaganto rin kita sa Tampatan, no? Sa mga kasipuanuhan, no? Nagaganto kita, no? Okay, no? Kaya tuling ang manong paragit, no? Sa kaday, ma'am. Miri Cabar, ayara sa Florida, no? Pagsubong man sa kay ma'am, Emilien Pedregosa, ayara sa New York, upod sa iya ang utod, no? Si ma'am Mafi Pedregosa Andaya. Pagsubong man sa kaday, ma'am Health Chances, no? Upod sa kay ma'am G. Mamuniba, no? Ma'am, mayong magtulak sa inyo kung mayong hapon lang. Labi na gid sa atong pinalangga, no? Mga nag-support sa aton, si Toto Edward Rivera, mayara, no? Sa Canada, no? To, mayong uto lang, upang mayong gabi lang kirasimo, kay balo ko, ginagid ba na siguro, no? Mayong gabi lang talaga, kabay pa, panglawigon lang kita sa sining kalibutan, panglawigon kita sa Ginoo. Okay, no? Antes kita magpadayon, yari na mananay, pila ko mga shout out, gikan sa ato ng mga kauturan. Ano ako na may ka, baga. Hindi namin.
Shout out sa kay Chamix Vlog. Happy watching. Kay Ria dapat happy watching. Ang galantog si nung Edward nung happy watching. Ang balya mong adlaw tatay watching halin sa matugnaw nga lugar. Kamusta lang da sa inyo tanan kay nanay ang balya. Shout out lang danong Mayong hapon sa inyo nung kag sa mga viewers, may shout out lang dira sa amon sa Biao, Binalbagan specialist sa family ko kag sa mga batchmate ko sa high school batch 2000 lihog na lang sang ambahanon. Kabudlay gid. Thank you hambal ni Alvin J. Sermona. Happy watching. Shout out sa kay May Shabok. Mayong ugto tay pero tambal ya. Shout out man sa kay Rose Aiko Official. Mayong ugto da sa inyo tanan to. Si Inday Rodele, happy watching na, Day. Shout out lang. Mayong hapon lang dira si mo. Happy Sunday, Tatay Pirate watching from Saudi. Halin sa kay MJ Avance. Idol pa request ng pobre from Banate, Pontevedra, Capiz. Halin sa kay Rhea dapat. Kag shout out sa kay ng Mylene Prologo dyan sa may Toronto, Canada. Happy watching. Ang pobre galing na no, ay ding naman sudod ba ang record na to sa una no, 1960. Okay na? Sige lang. Bot kung sa ulo ko ba? Ito tatong kasi mo. Galantaw si ng Mylene sa Canada. Happy Watching da. Yari gali no, ang ginpangabayang ambanon. Kabudlay. Doong bus na po. Kabudlay, mangita obra. Kung wala ka makatapos ang pag-eskwela, kabudlay kung wala kasing diploma, kahuluya magigsimpong sa di karira. Isang-isa pa ikaw katalintado, kung kubos lang kakulang sa ihibalo. Tanong lang sang ginangkon nga talento, kung hindi ka masiklatan sa gobyerno. Parang ikaw ang higado, pag wala sing regular na trabaho, unang pangita na sandig lang sa kamugon, halusong gani makabakal sa pagkaon. Mga anak itanungin sa panuntuman, akong tutay lamang nga panugyan. Ang pagpatuon hindi ipagpabayaan, tampong kitang paghimatas ang ginikanan. Isang-isa pa ikaw katalintado, kung kapos lang kakulang sa ihibalo. Kanugon lang sang ginaangkon nga talento, kung hindi ka masiklatan
sang gobyerno. Kapit laiki mga buhi na brigado, lagi-lagi kung wala trabaho. Kung lang pangita nasandig lang sa pamukan, haluson gani makabangkal sa pagkaon. Mga anak itanong sa panuntuman, ining akong tutay lamang nga panugyan. Ang pagtuan hindi pagpabayaan, pamutong kitang paghimakas ang ginikanan. Pamutong kitang paghimakas ang ginikanan, para sa buwas damlag sang ilang kabataan. Okay, no? Yan na, no? Nagtulong na ito ng Inupulabay, no? Na nag-artikulo ng Kabudlay Gate. Yari ito no, ang pangabay sa atong mga viewer, no? Na una parang nakon ninyo, wala na ako ni madumduman ng mga banon, pero siguro, kasi mga natin, simple na yung mga lyrics, no? Mga tinarso lang mga yari, no? Ining ang bahanon, nag-artikulo, pobre. Ining pobring makaluluoy, kurislay ang bayo, kurislay ang puroy. Sa adlaw kagabi man tinilangon, kung ginamos palingon dili magkauyo. Payag kong aguba akong kinapuyan, kuyok kung sang hangin halos daw mapukan. Gusto iya sa loob, wala sing hagdanan, balay ko nga marmon, wala pa makuman. Makaluluoy, bigyan atong sitwasyon, wala sing sapatos, hindi ilakon. Mainit nga dala ng ginalapakan, ng akong Adidas, ginhulam sang ibang. Wala ako kwarta sa adlaw nga tanan, silog na puluhon sa mga matimbang. Makaluluoy kita ko nga nila lang pensyon na atrasar sa mga isipitirais. Makaluluoy kita nga kung sitwasyon, wala sing sapatos, hindi ilakon. Mainit nga dala ng kinalapakan, ang akong Adidas ginulam sang ibang. Wala akong kwarta sa adlaw nga tanan, bilog nga libuhon sa bulsa magtimpang. Makaluluoy kita ko nga nila lang pensyon na atrasar sa USB tiras. Okay na. Mayo kayo na dumaan ko panggawa ng mga kanta, no? Wala nyo mga dyan. Sila rin ka tuwing wala na ito ng mga kanta, no? So, mayo pang viewer na ito na nakadumdum sa mga kanta na ito sa mula, no? Okay, ang tisang ito pa tayo. Yari anay ang pila naman ka mga shoutout. Gikan sa ito ng mga kauturan. What to? Shoutout sa kay Roberto De Salas Jr. Hagawad. May udto ta. Pwede pa request ginahidlaw ako. Salamat ang balni ng Mailen Prologo.
Idol, request ko Biblia na ulihi ko busy kasi mayong utol lang sa inyo dakag sa tanan nga mga viewers and supporters. Salamat gid hambal ni Reynaldo Ipa o happy watching na. Okay na? Okay na? Ang kay Ginahidlaw ako ni ng Maylin nga pa. ng Maylin. Bilang may atag ko karon kay kung mayroon nato ng mga kwentuhan din ang mga kanta. Nagkapit ko si Inday Rachel sila nagkakanta mo. Tiway nato na mo pag-review. Paano nato na karon? Bailuhan ko na lang ako ng bahala mo para sa imo. Yan lang. Ginapangabayan ng bahala ginatiguluhan Biblia. Mga tulong na balaan wala pagkit sa kasulatan lapnag sa mga katauhan na magmuad ang katarungan ihantukin lamang sa memorya ang kauntan sa mga Biblia Biblia lang ang palagyan na matultol ang kamaturan Diyos ang labing damhanan siya ang may nabalaan kagtugas ang tanan bisan ano mangyari Biblia kita ang kinahanglan Biblia lang ang instrumento na magtuloy-tuloy padulong kay Kristo Diyos ang labing damhanan
may nga balaan, tagtugas ang tanan. Bisan ano mangariliyon, pigliyagid ang pinahalamon. Bibigyan lang ang instrumento na matuloy-tuloy padulog kay Kristo. Ihantupi lamang sa memorya, magbabasagin emisagiya. Ihantupi lamang sa memorya, magbasagin pirmi sa Biblia. Okay, no? May ito na. Nag-artikulo ang Biblia. Maging mga baigit sa ating mga kultura. No? Kaya ang ginapangabay ni Mama Eleno na ginahidlaw ako, instead sa inyong mga pangabay ginahidlaw ako, yari na lang. Yung tulad ko sino, yung sa balaw, nag-artikulo, uhaw. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pagkagila, nabalang ng inumo na magbiya sa ngayon ko. Sang sahad mo na napanas katulad ng aso. Sabihin na ang iyong panukan, maging alila naging saligan. Sabihin na ang kalipay, mga sulang na lumabay, kanubunsang pagsalit ko sa hinali, lamang yung sikway mo. Nahulat ko sa gihapon, pagbalik mo sa akin. Kung sa diin ka man karoon, damdaman ang kahilibiyon, ang dukhan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw.
nahulat ko sa ihapon. Pagbalik mo sa akin, kung sa diin ka man karoon, damdaman ang kahilid iyon. Ang bukhan ko ginabuhay, ikaw lamang ang mapapauman. Kung sa diin ka man karoon, damdaman ang kahilid iyon. Ang bukhan ko ginabuhay, ikaw lamang ang mapapauman. Okay na? Wala na. Stage ang kinahidlaw pa rin yung nangyapon uhaw, no? Okay na? Yara na. Antes na makita kayo pala yun, yari naman na yung pilang mga shout-out dikan sa itong mga kultura. Ang bal ni Roberto Disales Jr. kagawad mayong utotay pero tamugin nga kami galantaw subong sa imo live request ko pinitin siya. Salamat gid. No, pwede pa request paghangop lang ang kulang. Hambal ni Alvin J. Sermona. Pwede. Shout out sa kay Jeffrey Paro dyan sa sa Nauway Sibuna Gimaras. Shout out lang daan ninyo. Happy watching. Okay na. Okay na? Kaya simple, no? Ang naging pangabay. Para gid sa imo no, ining ambanon nga nagatigulo, pinitin siya. Pasensya ka na lang kay ginadugingan kita sa nga katarong ano pa. Dugay-dugay kita nag-ingo-ingo, no? Sige lang. Okay na. Para gid sa imo ining ambanon nga nagatigulo, pinitin siya. Pagod na'y gawin kong pahingaan, sang atong kabihag sa dughan. Gabi-gabi, nagdaantos lamang sa kalingaw kapait. Nadumdumon kung wala ka, bukan ko halos makikita ang mga kalisod. Daw hindi ko na maagwanta ang isang araw gabi ko nga pinitin sa kapait. Kung wala ang pinanlang ka, kay oras-oras ang pagkakha, naantos ko lamang ang kaminaw sa mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mangimatay, na lang ako kasakit.
kung wala ka. Dughan ko halos makikita ang mga kalisod. Daw hindi ko na maagwanta, pangutsang adlaw gabi ko na pinitin siya ang mga kalisod. Daw hindi ko na maagwanta, pangutsang adlaw gabi ko na pinitin siya. Okay no? Muna na. Ang pangabay gini ng banon, ang nagatigulo ang pinitinsya. Kadto naman kita diri sa pangabay man sa atong kultura ning isa ka banon nga nagatigulo paghanap lang ang kulang. Sa araw, sa kasisig mo, matugnaw ang dapyasang hangin, magbukas ang kagabihon. Katulad sa paghigog mama, paghigog mamaling ibon, nagsabuag lang sa kamingaw, sa tagipusoon. Sa pagkutlak sa araw, ikan sa nasidlangan, kapangalap ka pang kasalan, sa tugos na kalibutan. Katulad sa paghigog ako, na ikaw na patuhuyan. Wala gid ako magdumdum, ngayon mo nang pasitaan. Sa paglipas ang hambili nga mga inadlaw, amat ako nga tinatapos, sang tuman nga kahiglaw, may mahamboy sa bintana, kag magpanghangaw-hangaw. Ako bisan sa hingalit lang, magulong ang paminaw.
bisan sa katunugon at sa dalambuhanan, ikaw kini ang katubang. May panahon pa nga magbago, kung sino may kasaysayan, bangod yan kong nagliligan, paghangot lang ang ulang, pag-isang sa katulungan, pilit ko kinalintang, pagsada ng buhanon, ikaw pirmi ang kaatubang. May panahon pa nga magbago, kung sino may kasaypanan, bangod yan kong nagliligan, paghangot lang ang kulang. May panahon pa nga magbago, kung sino may kasaypanan, bangod yan kong nagliligan, paghangot lang ang kulang. Okay, no? Yan na. Nadulong natin sa inyo. Pero na ano doon lagay nga. Gamil, idong tao. Yara, no? Antes na kita nagdulong. Mabasa na kita naman sa mga shoutout. Ikan sa ito, mga kautuhan. Why naman? Shout out lang sa 21 nga nagalantaw sa buong happy watching. Kahingo-hingo oras tatay ako. Lumatunton to gid kala ko nga tsaka gabalik kay Dispia kay. Kay daw maso tangso na gid. Okay lang. Pasensya lang mo, no? Kaya medyo pag kita sa kataro. Sa panggitin sa mong sang lima, no? Yung gani, no? Kaya may mga maintenance kita, no? Hindi mo kita gawa madalman, no? Okay, no? Kaya wala naman singkwan. Ako lang madulong sa inyo sa sining isa tambanon na nagatigulo, no? Ining tapos ng tanan. Babaeng maliit, ako pabayain, patunon ko na lang kung ano mga swerte, hindi ko matulong ang imo customary, kayang pagsalit ko imo naging pierdi. Kung pati sa akong ang tanan tapos na, wala na din ako
bisan jutay nagugma. Napamatud-an ko sa mas temprano pa, nga hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat sa Diyos kay naibalaan ko ang matuot-tuot na kinaugali mo. Ang mga pag-angat ko sa una nga tiyon, kaupot ang nagpuno sa pag-itusuon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha, ang kahilwayan mo kinahatag ko na. Ipangamuyo ko sa mahal na diwa, ang imo kalipay sa liyo sang iba. Kung pati sa akon ang tanan tapos na, walang nakit ako bisan jutay nagugma. Napagmatod-an ko sa mas temprano pa, nga hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat sa Diyos kay naibalaan ko ang matuot-tuot na kinaugali mo. Ang mga paghangat ko sa unang atiyon, kaugot ang nagbulos sa pag-ipusuon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha, ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Ipangamuyo ko sa mahal na diwa, ang imo kalipay sa liyo sang iba. Tapos na ang tanan sa ating nga duha, ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Okay na, ano ito, no? Ang banon, ang negatibo, tapos ng tanan, no? Yari ito ibili, no? Bilang mga tapusan natin yung tulong sa inyo, no? Ini isa ka ang banon, ang negatibo. Dali lang. So, ready lang. Bilang mga tapusan na itong tulong sa inyo, ang ambahan na nagatibulo, hulog sang langit. Pagkakita ko sa imo, halos ko ikaw ang aksyon. Habang nahimong ka na kulang ang akong kauban.
kalingon. Tuman na nga makita permi ang matamis ni mo ngayon. Kay bisan pasiklat-siklat lang pusog na ang pati pusoon. Huloy mo nga mga mata, pag makahulugan ni mo nga panuloy, makapagkuwang sang pag-igugma, kag sa dukhan nagapanalukso, kapay pa matalupang tanmo, ang panahon sinirakon dukhan, kuntani tulog ka na sang langit, sa sipag sang paglit sining kapalaran. Pagkakita ko sa imo, halos ko ikaw ang haksong, apang nahimungkan ko lang ang akong kaugalingon. Tuman na nga makita permi ang matamis ni mo ngayon, kay bisan pasiklat-siklat lang pusog na ang dati pusoon. Huloy mo nga mga mata, kag makahulugan ni mo nga panuloy, makapagkuwang sang pag-igugma, nga sa dukhan nagapanalukso, kapay pa matalupang tanmo, ang panahon siningakon dughan, kuntani hulog ka na sang langit, sa sipag sang paglit sining kapalaran. Kuntani hulog ka na sang langit, nga manginkapihan sining akong dughan. Kuntani hulog ka na sang langit, kadapat pagpundan sang gugmang balaan. Okay na? Ano ito? Ang dulot natin sa inyo, bilang pinatapusan, dulong natin sa inyo sa mga bahanon, no? Kaga, dili naman lang kita na ikutob, hindi lang magkalipat, no? Mag-share, no? Kaya, sabi nyo, base lawlaw, no? Ining ang ining atong mga katuluan, no? Para sa pag-support, no? Sa atong nga matutulog ng lingwahe ng Ilonggo, no? Siyempre, bisan mag-ano kita kasi gitan kita sa paano kung hindi pagpagi sa mga bahanon, ayawan din kita, no? Makapalutaw sa mga ambahan, sa mga pulong ng Ilonggo. Pero paagi sa mga ambahanon, no? Tandaan nyo, ang ambahanon lang na makapalapta, no? Sa atong pulong ng mga Ilonggo. Sa inyong pagsuporta dito sa aton pasalamatan aton inyong pagsuporta sa aton kalingawan dito sa aton channel pero Aranista. Amo na nga ginatuloy rin tayo sa aton mga kanta ng Ilonggo para makilala gid, no? Bisan sa aton mga kalibutan makilala ang mga Ilonggo. Hindi na lahat-lahat, kasi siyempre, pero sa mga
OFW na to, ara na sila sa ibang nagkalalain-lain na nasyon, no? Sila gyapon ang paano kundi makashare sila, no? Hindi man sila isa lang dito mo Ilonggo, kada mo ba mo sa mga Ilonggo, no? Mga OFW, no? Pagi sila, sila man, makabulig man, kapag palapata sa sining atong lingwahe. Okay, maraming salamat. Nagmayong hapon lang sa inyo tanan. Tuktor naman sa masunod na Domingo. Basag ang kanta, speaker.